Pan daeth Steff at wneud ar syniad yma greu cerddorfa ukulele, a nid cerddorfa ukulele I wella sgiliau chwarae ukulele pobl yr ardal yn unig oedd hon, ond cerddorfa oedd yn mynd I hybu y defnydd yr iaith Cymraeg ac mynd I annog ddysgwyr I gael y cyfle I siarad yr iaith. Mae'n dilyn cyfnod o ymgynghori da gwaith gweithredu'n lleol pan oedd galw gan bobl Aberystwyth I greu fwy o bethau Cymraeg, bethau anffurfiol, a I annog ni fel mentor iaith I gydweithio gyda canolfan y celfyddydau I sefydlu fwy o weithgareddau Cymraeg. A wnaethon ni sefydlu gyda rhyw 15 aelod a bellach blwyddyn yn ddiweddarach mae dan ni rhyw 35 aelod a mynd o nerth I nerth gyda lot o gigs a yn wario gynulleidfaoedd amrywiol, yn wario cerddoriaeth Gymraeg. Mae'r gyddorfa hefyd yn gyddorfa gyhoeddus iawn yma yn Aberystwyth wedi cyfrannu I nifer o ralïau neu digwyddiadau yn y dre ac mae'n braf gweld nhw'n mynd o nerth I nerth. Mae'n rhoi cyfleoedd anffurfiol os ydych chi I bobl I ddefnyddio'r sgiliau sydd gyda nhw yn y Gymraeg, ond hefyd wrth gwrs maen nhw'n yn gwella eu crefft wrth chwarae'r ukulele. Ac felly o ran ni fel canolfan, mae wedi dod â sylw I ni, sy'n beth da, ond mae hefyd yn gyfle I ni gyfrannu Datblygu Cymunedol. A pha ganolfan gwerth eu halen dredwch sydd heb gyddorfa ukulele.